Ma'am, padong ma'am, nag-pre-rides ko. Asa ka mo ato, nag-pre-rides ko. Sa playa, sa Sibmore ba doon na? Sibmore. Dali, kay kawan nun. Kita na kanako. Kita na kanako, o pa. Walang maya. Sabi. Dali. Ato itarong. Dali, kay kawan nun. Sakay. Oh, kita na kano. Nako, wala pa. Hindi pa nga sa mong page yan. Kuan, busak ko dyan moto. Hawid na ko ah. Mahug ka. Nagabang ka taga diri, kalumad ka taga Sabang? Hindi, ay ka lang. Nagabang ako. Ah, nagabang ra ka diri. Taga asam ka nga lumad? Tabugon. So trabaho ra ka og Sibmore. Okay na, basta ra. Taganti ka rin sticker, ini abot na to. Kumbaga kita na ako sa Facebook. Wala, may lain na pre-ride diri, ako man. Oh, sa diri sa norte. Pero taga Danau ko. Oh, taga Danau. Nagabang ra ka diha? Ah. Nag-asa ka nito ka, ma'am? Tabugon? Basta may aplido ni mo, ma'am? Ha? Arpon? Yawa ko ni mo aplido. Pure gina taga Tabugon, Arpon. Shout out sa mga Arpon family, no? Taga Tabugon, Cebu. So shout out ya mga Arpon family sa taga Tabugon. Nagtrabaho si ma'am sa Sibmore City Mall, ma'am, no? Sibmore City Mall sa Danau. So shout out sa mga employees sa mga City Mall and Sibmore yan, no? Shout out. Praglaing yung panahon, ma'am. Mau pagi paggawas na ako ron. Wapa ka malit? Sa oras ay mong kuhanin mo, imong 8:30. Ato paspasan gamay ha kay para di ta maptaguan. Sa may pangani mo, ma'am? RG? Biyaw panglaki man ay mo ang guwan. Oh, shout out ni Ma'am RG, no? Sa RG Arpon. Panglaki nga pangalan pero babae. Pakitaan ka ron sa taga imo mga kaubas trabaho ani ron. Uy, na kasi. Kaya pre-reds. May na, ma'am, makasave ka gamay ba? Oo. Minyo na ka, ma'am? Dalaga pa. Ready to mingle. Kabot ra gyud. Sige, ma'am, may problema. Tagan ka sticker para makaila sa kanako. Sa gati pa nga sa mong page. Kuan, busak ko Jimoto. Kanayo. Sticker ako. Ano ko kita na ka? Kita na ka? Sige, lamat. Sumong shout out sa tabi. Shout out Malasarte Martis, dili lang ko magpa shout out kay di man gyapon basahon. O shout out Malasarte Martis. Shout out Ninyo Reyes. Shout out Idol Rastatski ko. Ninyo Reyes. Shout out Crisame Almendras Codilla. Shout out to my partner Eden Bayo from Bagatayam, Sugod, Cebu. Lods, amping always, Lods. Shout out Rosa Kagumbay Alonso. Shout out Sad Midri sa Mandawi, Ibabaw Dol. Matik Rosa Kagumbay Alonso. Shout out Linit Kapin. Shout out Highway Look, Danau City Dol, amping sa biyahe. Salamat Linit Kapin. Shout out Abnal Linardi, hello Dol, pa-shout out watching from Bau, Sugod, Cebu. Abnal Linardi, shout out ka all vibes. Shout out Dol from Kaninggo Carmen, amping Dol. Shout out James Dimana, pa-shout out boss from Bau, Sugod. Shout out Telma Agirab Estrera. Shout out Jojo sa Ginsay Rubli family, amping Busako Jimoto. Sumara to, no, sa tanang napa-shout out, no, amping mo ang God bless.